はい、皆さんこんにちは。ラボックボーカル教室のあきこです。あきこの動画ワンポイントレッスンでは、どうやったらカラオケで上手に歌が歌えるのかをコンセプトに、その曲の解釈やアーティストの歌い方を解説しながらレッスンを行っていくものです。さあ今日はですね、エクソさんの、カミングオーバーの続き、サビの部分をレッスンしていきたいと思います。それでは歌ってみましょう。 I'm coming over Hello up and down I'm coming overI shake your down, I'm coming over. I get your hands up high, I'm coming over. Coin limit, you gotta hold on tight. はい、サビの部分からやっていこうと思います。I'm coming over. まず、I'm coming over の I'm は、めちゃくちゃ早いね。I'm って感じです。I'm coming over. I'm.Coming over の G はカットで、 Coming の N と over がの O がリエゾンになって Coming over, over って感じですね。 Coming over, I'm coming over って感じになります。はねろ up and down、 はねろ up and down、 はねろですね、日本語はねろで、 up and down の up and っていう感じになります。 End の A とP がリエゾンして up and down, up and down. I'm coming over. もう全部 coming over のところは一緒ですね。 I shake your town. ここちょっと難しくって、拳回しのところが入ってるんですけど、まず発音ですね。 I'll shake your town ですね。 I'll shake your town で、 shake と your が、リエゾンして shake your, your, shake.Cure っていう風に捉えると簡単です。で、shake の Cure のところの、歌い回しが Cure Town, Cure Your Town になってます。I shake your town、拳回し細かく入ってるんですね。Cure Town, Cure Town っていう感じになります。これが少しずつ速くなって Cure Town, Cure Town, Cure Town I'll shake your town ゆっくり、練習していけば、できるようになるので、 Cure Town 適当にいかないで Cure Town この音から、少しずつ速くしていってください。 Cure Town I'll shake your town っていう感じになります。次行ってみましょう。 I'm coming overあげろ hands up high あげろですね。あげろ hands up high hands up high 日本人の方は結構ハンドハンドハンズって感じになりそうですけど、 hands 割とっていうよりね、 hands up high hands のずと up が、またリエゾンになって hands up high あげろ hands up high あげろ hands up high っていう感じになります。次行ってみましょう。 I'm coming over 超える limit You gotta hold on time 超えるですね、超える今まではロー系でね、来てたんですけど、ここだけるに変わりましたね。超えろではなくて超える超えるリミットなので、この流れがまあでも綺麗にすごく、いきますね。ルリ、超えるリミット超えるリミットで、リミットのとは超えるリミット言わないですね。×リミットで、跳ねて終わるって感じです。 超えるリミット You gotta hold on tight で、 You gotta hold on tight で、 gotta って書いてますけど、T の部分は、L のような発音になります。まあ D でも大丈夫なんですけどね。 You gotta You gotta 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 でも大丈夫です。 You gotta、って感じで、 You gotta hold on tight hold の D と on が、リエゾンになって hold onHold on っていう感じになります。 You gotta hold on tight っていう感じになります。 I'm coming over 超えるリミット You gotta hold on tight っていう感じになります。そして、こういう曲はですね、グルーヴ感リズム感がすごく大切になってくるので、バシッと、拍にはまってないとかっこ悪いんですね。で、青い印のところ、拍にはまるところです。 I'm coming over I'mComing over No over の、No ではなくて No over のところが、点になります。まあここをしっかりまずこの Coming の C の方の
ックっていう発音のところ、I'm coming over、 ここに1個アクセントちょっと強めについてるので、そこをちょっとね意識して、 I'm coming over、 Hanelo up and down、 Hanelo up and down、 ここのところが頭にくるところ、 Hanelo up and down、 I'm coming over、 I'm coming over、I'll shake your town で、I shake の shetok のが、頭で、your town でも必ずハマってきます。今まではこのね、down のこう、down のとこの途中で、手になるんですけども、頭になるんですけど、town の t でね、しっかり頭がハマるなる。I'll shake your town, I'm coming over。まあ、ここコーラスだとね、なら伸ばしていいと思います。すぐ入りたい方はね、town, I'm coming。すぐ行かなきゃいけないですね。I shake your town, I'm coming over。ここ伸びすぎてガタガタって行かないように、ここ入りたい方は、ここを短めに、town を短めに切りましょう。I'm coming over。I get all hands up high, I get all hands up high. This, I'm coming over. 超えるリミット、you gotta hold on time. ここ、超えるリミットです。ここね、ちょっとでも超えると、超えるリミットの子が頭になっちゃうんですけど、I'm coming over. 超えるリミット、you gotta hold on time.こう、L リミ、ここ逃さないように気をつけましょう。早くなっても逃さないように、ずれちゃうと、I'm coming over. 超えるリミ、you gotta hold on time. すごく、ちょっとね、芋臭くなってしまうし、ここがすごく詰まっちゃうので、超えるリミ、you gotta hold on time. しっかり、ここのリズム捉えましょう。青い点のところは頭の、白の頭のところになるところなので、ここを押さえれば、しっかりかっこよく歌えるようになると思いますので、このリズム、気をつけて、頭から、じゃあ、サビの部分歌ってみたいと思います。行ってみましょう。1, 2, I'm coming over.Hanelo up and down, I'm coming over. I shake your town, I'm coming over. I get the hands up high, I'm coming over. Coin limit, you gotta hold on tight.こんな感じになります。バシッと拍にはめて、細やかなテクニックもちょっと練習して、かっこよく、歌えるようになってみてください。あきこでした。また違う曲で会いしましょう。